Андура иамоу агьама хаа, агәыбылра, аԥшӡара, аҟәыӷара дарбан ихнамхыц? Анцәа илаҭәеишьаз алахьынҵа ԥшӡа дазыразны, аԥсуа ҭаацәара ԥызҵаз, ахшара рацәа иҵазааӡаз, ашықәс рацәақәа иргәылганы, заԥсуара ныҟәызго, ажәытә гьама хаа змоу, аԥсуа ԥҳәызба лхаҭара ныҟәызго, 98 шықәса ирҭагылоу, Ҷыкәуаа рҭаца Допуа Нора Кәарсантел-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара Аӡҩыбжьа ақыҭан сиит, Доба ақыҭ ҳәа иахьашьҭоу. Убра сиит, Дапуаа рқыҭаҟны. Сдапуаԥҳауп. Сани саби хәҩыхшара ҳрааӡеит, ибзианы ҳрааӡеит. Зегьы рхәыҷқәа убыс ирмааӡо, аха ҳара уамак ҳан, ан бзиа дҳаман цқьала. Афатә бзиа ҳҿарҵон, ажәтә бзиа ҳҿарҵон, ҳрааӡеит ибзианы, ҳаргьы ҳхәыҷы бзиақәан. Абна ҳаидтәалан, аха ахәыҷқәа уажәы еибарҿыҿуагьы еибабҟало ахаан, ҳагәхьааибагон ҳаибамбар, убыс бзиа ҳаибабон, ҳнапы еикәыршаны. Ҳаби ҳаби рҳәатәы хаҳҵон. Даргьы убриаҟара зегьы бабада, нанада ак ҳарҳәомызт. Ҳан ҳлыпҟо, ҳаб дҳацәҳауаз, ахаан ҳҟамлаӡацызт. Џьара иакәымк еилаҳгар адәахь. Ус лҳәон, ҟарас иҳамаз уи акәын. Ара уаха папа даат, шәыцәгьақәа иасҳәоит анылҳәа, уи ҟарас иҳазхон. Сара уи ҳаипҟоит ҳәа ҳшәаӡомызт, ҳаицыԥхашьон. Убри ҳаицыԥхашьан, нас папа ҳазлеиҿаԥшуеи ҳәа. Ани ҳацәшәон. Сабду рыцҳа, данахырга, Ҭырқәтәылан даныҟаз, дхынҳәны данааи, уи ҳахьынхоз ахьара рацәаны иҟазар ҟаларын аҵх ахьатәқәа. Убра адгьыл ылхны дынхеит. Ахьатә кәасқьа ԥшьҿык ҟаиҵеит, аган иҩны ҳәа ахьатә ҩны иауны, 17 метр ыҟазар ҟаларын, агәҭа еиқәкааны абарҵа ауны иаҭаны, уи аҩны ашьҭахь игылан, ихәхәаӡа, уи ашьҭахь аҩцара ҳәа, уи аҩцара акаамеҭ идун, аҽҭра ҳәа, хазын ахьынӡа иавакны иҟан, арахь, аҩцара, аҩы аиҳәа дуқәа игылаз, 80 ԥҳа лызҵыҵуаз аиҳәа, ҳхәыҷқәа анҳанҭатәалак ҳҭаҳәҳәаӡомызт, ишаҟараз исыздырам убри иахьаниз. Убри изы аиҳәа гылан, даҽа аиҳәақәа ҩба гылан, абочкақәа, 50 зкуаз абочкақәа гылан, ахәыҷқәа гылан, агәҭа анышә аҟны аҳаԥсақәа жын. Нас арахь ахахьы, аныҳәагатәқәа ҳаман, анцәа-рныҳәара ҳәа ҳаԥшьа ҳзыҵан, еилырдаха ҳәа ҳаԥшьа ҳзыҵан, мқабгариа ҳаԥшьа ҳәа ҳзыҵан. Урҭ зегьы аҩқәа рҭарҭон. Ари анцәа-рныҳәара ҳәа иҟаз, амшаԥ аҽны аӡыс ахеишьуан саб. Дахныҳәан аӡыс ахеишьуан. Ани мқабгариа ҳәа иҟаз аҟәырыл ҟарҵон усҟан, арбаӷьқәа. Аҟәрыл, аԥҳәыс бырг дыҟан, убри аҟәрыл илрыцқьон, еиԥшӡа-ԥшӡаӡа аҟәрылқәа. Аҟәрыл ахеишьуан ани амқабгариа, еилырдаха ҳәа иҵаз ацә ахеишьуан. Қьырсазы дныҳәон. Нас аикона ҳаман. Сабду дызҵаныҳәоз аикона. Уи 800 шықәса ахыҵуан. Кәыҵниааи Дапуааи ирныҳәагатәу рныхахә аӡәгьы издырӡом ҳәа ашәҟәы аҟны џьара избахьеит, уажәы уи исымбац. Уи Кәыҵниаа раахыс ҳагьежьра зегьы убри иаҵаныҳәон, абас амакәан хәыҷқәа, амарҭхәқәа ҭаҵаны, ацәа, асагәриа, аџьыка ҭаԥсаны амакәан хәыҷқәа аарҭиуан, папа данныҳәоз убырҭ зегьы рыцыԥхьаӡа ахәы иалалҵаны, мама рыцҳа ачыс аныҟалҵоз, иалалҵаны даланыҳәон, ацәашьгьы еиларҵозар акәхарын. Ҳабду рыцҳа, илшо, илымшо егьиуа даналага, ҳаб ииркит, дныҳәаны аныҳәара азин диҭеит, ҳаб дныҳәон. Уи хәышықәса рахь шықәсык иныҳәон. Уи ашьтәа ду иааигоз, ахьеиԥш сгәалашәоит, уаҩы исымбаӡац уиаҟара идуқәа. Атәыҩақәагь шаҟарахоз. Иман даауан папа. Убри ианааигоз, акәатаҳәа ишьҭагылан амырзуан ихаланы, мама аҩнқәа еиллыргон, Иаразнак абжьы асасцәа рамзианцәа ҳазшаз, убри аҟара зегьы усгьы ацқьара лыман, иаҭахӡамыз ҟалар зегьы лгьы иҟалҵон, лнапы ахьылшьуан. Иааганы убри иҩны иамҵаиргылон. Абни икыдын аҳарџьла иҭаҳәҳәаны, аџьара уи кыдын, уи издыз аԥхьа абранӡа зегьы иҩны иҟан иҭарчыланы, иҩны иҟаҵаны иҟан. 800 шықәса ахыҵуан. Аџьма аҩны иноуҵар иҩны имцо, ицаӡомызт. Игьежьуан амна, иакәшон, амна иахькыдыз аԥхьа ашьапқәа ти-ти-ти ҳәа амна иакәшо иныҟәон иара. Иныҟәон, аҽаршьшьон, идыдр-дыдр ҳәа ианагәаԥхалак. Аҽаршьшьон, иаҭахыз зегь ҟанаҵон аҩбагьы. Зегь ҟанаҵон, убри ҟанамҵакәа ишьӡомызт. Убри ҟанаҵаргьы иагәаԥхон. Усҟан ишьуан. Убри ҳашҭа ахьа икажьыз абоҟә аанда ҳәа абас ахьа 5-5 метра, нас агәҭақәа еиҩыхны, 5-5 пал амжәатә шьапқәа дуны 400 иҭажьыз уи аҵәымаӷала иалаҵаны, ҳауачастка зегьы иалкәыршаны, ҳадгьыл зегьы ус иҟаҵаны иҟан. Ала аҽы зҭаломызт, аџьма зҭаломызт, абаҳча иҳамази, уи шаҟа десятинк ҟалозма, егьа еиҳазар ҟалап, ашәыр хкы ҳәа уи еимаз. Дажәымзи, дбыргымзи, аиха ҳаҭқәа ихеиҳауан. Убри ашьақарҵак, иахьагьы игәхьаазгоит ашьақарҵақәа иҟаз. Уажәгьы иҟоуп ашьақарҵақәа, аха уаҩы исымбаӡац. Нас аӡынҵақәа игылаз убри абжьы амандарина ҵаҵаны ишҿало еиԥш, абас иҿалон. Иҟаԥшьӡа уарзро, ани аҵаҟа зегьы аҵаргәақәа риҭон, папа хыхь ахысқәа ахьызланеиуаз, изынкылаӡомызт, ихыжәжәаны ианкаҳалак абраанӡа аҵа икаԥсон. Сабду Ҭырқәтәыланҟа дахганы дыргеит. Уи усҟан ажәытә Кәыдры ҳанԥырҵыз ҳәа, баҳахьоума ажәа абџьан? Убысҟан. Абџьар шьҭызхыз ҟалеит, сабдугьы дрылазаарын. Ари ианеилга, ари Ҭырқәтәылаҟа дахганы дықәырҵеит. Ҭырқәтәыла даҟан, нас ԥыҭк анҵы дааит, данцоз аԥҳәыс диман, ахәыҷы диман рҳәеит рыцҳа. Иԥҳәысгьы дыԥсит, ихәыҷгьы дыԥсит. Данааи, нас еиҭа еизашшын дааит ҳәа, хынтә дықәырҵеит. Нас уи ашьҭахь данааи ауп абри аҟара анхара аныҟаиҵа. Аԥара иман ирацәаны. Аԥара бжьысит, иԥара анырыԥсахуаз. Аҩны ауаҭах, нас ауаҭах иахәыҷӡамызт. Ауаҭах хырҟьеит аԥарала икыдҵаны. Нас папа иҳәеит, шәаала, саб иԥарақәа ибжьысыз шәсырбоит, иҳәан, ҳхәыҷқәан аҩцарахьы ҳаигеит, абра иршаны, абас иааҵымҷаҳәаны, абна аҵәымӷ алаҵаны икнаҳаны иман. Икныханы иааиган, ишәаҟаразма абри ҟаран. Агәҭа абжа ԥаран, ани ахь зегьы ыҟаз шкәакәаӡа иацраҳәаз аҳәынҭқарра ачынижә иқәын данын. Шаҟа ицоз иҳәазаргьы ҟалап, аха сара уи схәыҷын, исыздырам. Иара избаз ауп исгәалашәо. Нас арахә рымамзи рацәаны ахьара, ажә ахш анырхьалак, акьат излаҵырҟьоз агәҭа ҿаҟәаны аҵәаҳә, уи ааиган иаҳирбеит, ақәаб анааҳгоз, акьат ҳәа иаҳирбеит папа рыцҳа. Мама илҳәон, данааигьы ирацәаны ирбазар акәхарын, акамбашьқәа рхьара адысындылагь сааԥсон ҳәа. Убри аҟара зегьы ыҟан. Сабду уи акәымжәи акаби аҟама аҳәа абас иҟәнын. Сабду иԥаҵақәа ҟаҵаны ус акәын дшааз. Дыбзиан, Мамсыр ихьӡын, Дабуа. Санду Макрина лыхьӡын, Гәаваниаԥҳа. Аибабара акаамеҭ ыҟамзи. Сара санду лашьа лашьцәа Наԥсы рыцҳа ируа деиҵбузу деиҳабызу сеиҳа ҳхәыҷқәан ҳара, аҷкәыни аӡӷаби инхеит, рани раби ԥсит. Аҷкәын иашьцәа драаӡеит. Аӡӷаб лҳәан, санду даалган, ҳаҩнаҭа дааӡеит убри. Раҵаа дыргеит нас. Урҭгьы рани раби ԥсхьан, рыцҳа хҩык иашьцәа. Аӡә даашәга рҳәан, духагьы ианырҳәа, иааҳгара дҳаздырам, аишьцәа ус еибабон, ҳаиҩызцәа аӡә даҳҳаур ҳәа ишәаны, ҳмамида илааӡаз лыда аӡәы ҳлықәшаҳаҭым рҳәеит. Арахь папа ианшьа иԥҳа гәакьа лоуп, арахь ҳаншьа папа иабхәында иоуп, иабхәында иԥацәа роуп. Мап лымҳәаӡеит, мамагь папагь мап имҳәаӡеит. Дрырҭеит. Дрырҭан, рыцҳа бжьыхшарак лоут, ҳқыҭаҟны ашкол ыҟаӡамызт. Ақыҭан ашкол ҿыц анаҟала, иаадыртит ашкол аҩн ду ҟаҵаны. Иаадыртит ҳқыҭа, ақыҭаа зегьы аҿар еизыргеит ахәыҷқәа. Зегьы идуқәахахьан бара, уажәы хә-класск, ф-класск рҟны итәоу раҟарахахьан ашкол ахь имцаӡацызт. Избанзар, ӡәы-ҩбжьа ҳаран, хә-километрак изцаӡомызт. Насгьы ажәытә алаҳәарагьы ари зегьы ыҟан афатә ажәтә, аха имаҷын сеидру шаҟаз сыздырам. Саргьы срыццеит, зегьы ҳцеит, зегьы саргьы сыргеит. Зегьы аҵанакит, са саҵанакит. Ҳқыҭаҟны ахәыҷқәа зегьы шьҭнахит, сара уҳаԥхьанӡа рҳәеит, саадыргылеит. Усҟан аашықәса ухыҵаанӡа класс ахь ургаӡомызт, уршьҭӡомызт. Сцон, саҳәшьа слыццон, егьиуан. Ус ахәыҷқәа ахьеихәмаруаз исыгәҭасын, салырбган скарыжьит, аучительница дысгәалашәоит, Вера лыхьӡ рыцҳа. Кәыкәла, абри даабымган ҳәа басымҳәахьази, шыбдҳәалҳәоз иахьеиԥш сгәалашәоит. Нас сгара даҟәыҵит, аха акласс бзиа избон. Аҵара рыцҳа ҳара Грышьа ҳәа Папасқьыр иҳаиртәон, нас Кәыҵниа Платон ҳәа дыҟан, уи ҳаиртәон. Усҟан аформақәа ҳәа аформа иҟарҵон, абаҟаз, ус ҳтәала ҳаилаҳәаны ҳаршьҭуан. Нас апатинкақәа хәыӡуаз, еибакуан ахьынӡа, акалоша аҿаҭыхны иахаргылан, атуфли акалоша иахаргылан ҳәа. Излаҳгоз сыздырам, ихьанҭаӡа уи акласс ахь. Зегь цеит акласс ахь, ара ҳқыҭаҟны иалганы аӡәы ҩбжьа ицеит, сара сымацара заҵәык ара саанхеит ду, 2 километрак бжьаны исыцәшәон, срышьҭӡомызт рыцҳами, Цақәа ҳәа саншьа иԥҳәыс аҩны иҳамаз, папа ианшьа иԥҳа, ҩышықәса акласс ахь сыцныҟәон, сган саалгон рыцҳа. Аԥсны азын ашьа казҵәаз аԥсуаа рыҷкәынцәа ҳәа ашәа рҳәон усҟан. Ҩ-класск рҟны стәан абри ианырҳәоз. Аԥсны шәнеибац, шәнеибац ҳәа. Аколхоз ҟалоит ҳәа ажәытә ус рҳәо иалагеит, саргьы схәыҷын усҟан, ҩ-класск рҟны стәаз, усҭамлаӡацыз усгәалашәеит. Абри ачашәылақәа, амакаронақәа, ашьақарқәа ҟәаз-ҟәазны акыԥқәа ыҟан. Убырҭ шаны ирырҭон, аколхоз ҟалар абеиара шыҟало, абзиара шыҟало ҳәа. Ашьҭахь аизара ҟарҵан, аколхоз иалалаз мчыла уалаҵаӡомызт, иуҭахны уалалар акәын. Ҳқыҭан зегь аколхоз иалалеит, саб даламлаӡеит. Нас арҭ зегьы аус руеит, ицаны анс ҟарҵоит, ас ҟарҵоит, папа рыцҳа имацара иҟаиҵоз, уигьы дахьхәын, саалоит аниҳәа, уигьы даларҵеит. Даналарҵа, иаакылсын, хәыҷык змоу ԥыҭк ирымырхуан рмалабжа. Иаакылсын, ҳуардын ааҵаркын, ҳас дуқәа наҵаркын, ҳарахә ааркын, ауардын наҟ-ааҟ иладҳәаланы ирыманы рҿынархеит. Ирыманы ицоит уажәы. Ишнеиуаз нахьхьынӡа инеихьеит, мама ҩажәик лыман, лгәы ԥнаҵәон, алеишәа цәгьан. Днаԥшны ианылба, шәаангыл, шәаангыл лҳәон. Са сықәгылоуп саргьы, схәыҷуп, аха исгәалашәон. Иааи, рҳәан, иааит. Ианааи, абни ажәгьы ижәга лҳәеит. Иааин ажәгьы рылҭан, ирыманы ицеит. Уаҵәы захьӡу иаакылсит, ҳказарма ҩ-ҿык ишаараз, ҩ-ҿык бҳәоит, аха уи шаҟа иараз сыздырам, ауасхырқәагь шаараз. Иаадырбган, ҳказарма абжа аамхны иргеит. Ирган, ҳҿаԥхьа хәааны иқәдыргылан аҭаҭын казарма, убра аҿар аӡӷабцәа аҷкәынцәа аҭаҭын рҷаҷуан. Сан ахәԥҳа ҳәа дааӡан. Ани ҭауади аамсҭеи ҳәа ажәытә ирахымзи ирыхшоз, ахшара, анхацәа бзиақәа, анхацәа идырааӡон. Ари аӡәы дырааӡарц аҭаххеит, аха нас ауаҩы аҭаацәара бзиа ани ари аҭахми, абри Гьагьанаа ран, Қаҭиа-ԥҳа лара дыԥҳәыс бзиан рыцҳа, лхәыҷы аӡӷаб длыман дылцыԥсхьазаарын ду, ҩымз ҟаҵҟәан. Абри Гьана Кәаӷьына ҳәа дыҟан рҳәеит ажәытә. Урҭгьы дара аҭауади аамсҭеи аҭауадцәагьы еибамдыруеи ду, иреиҳәеит абас, абас аԥҳәыс дыҟоуп ҳәа. Ди рыцҳа илыԥхьан лыргеит, илыхәаԥшит, ди илыҳәоз сахсыԥ дыртәан, иахьынӡанеиуаз лхы ҟәашӡа астол рхианы егьины данлырҭоз зегьы илыхәаԥшны убас длырҭеит. Длааӡеит, убри ԥшьышықәса гәыҳәԥх лцон. Сан лҿы икаҷны дымԥсӡеит, убри дкәеикәеикәеиуа дыԥшӡаӡа, убыс дыԥшӡан цәгьала сан, ҿаамеҭ ҳазы. Сан саҳәшьеиҳаб лакәын илеиԥшыз, са слеиԥшӡам. Сара иаҳа саб иахь сыҟоуп. Ари анҿасра дымнеиуаз рыцҳа Гәыгәышька лыхьӡын, сгәыгәышька дымсит лҳәар, аӡы лыжәӡомызт. Днеин, мама илалҳәеит абас иҟоу, аҷкәын бзиа дахьыҟоу са дысдыруеит. Дабакәу? Абас, абас, абрагьы, абрагьы аҭыԥ аҟны закә ҭаацәара бзиоу, анхәа дшыбзиоу, абхәа дшыбзиоу, ауаа бзиақәа ахьӡ аԥша шрымоу ҳәа. Ари сабгьы илҭахыз уи акәын. Ҳан лгәы ҟаҳҵап ҳәа есымша илҭаху ҟаҳҵон, деигәырӷьама ҳәа лыла ҳхыԥшылон, убас сабгьы ус пату лықәиҵон, хыхьтәи џьымшьы ыҟоуп ҳәа ахаангьы. Даныԥсуазгьы папа рыцҳа, зегьы уа ианихагыла, уасиаҭ ииҳәаз убриоуп, шәан шәылхылаԥшла баба ҳәа реиҳәеит ихәыҷқәа. Убас пату еиқәырҵон, ахаан ҳабжьы дуны ҳаицәажәон, ҳабжьы дуны ихаан иҟамлацызт. Ҳан лоуп, сан лоуп изҳәаз аҿы. Сцоит ҳәа сыҟоума, скәаԥ стәоуп. Уц, ҽнак ашьадақәа аарҭиит лҳәоит, сада абак аацрылгеит. Иабаарҭиит? Абас, абас. Бара са исыздырӡом. Аҿҳәара ҟалҵахьеит, аԥшьаша мҽышоуп ицо дылырбоз. Аԥшьаша сцоит уажә хаҵа, исыздырӡом. Ҭита, хаас ишԥаҟасҵо уажәы сан, мап скыр, сан агәыхь ду дыԥсуеит. Сан дыԥсуеит ҳәа сшәеит, сызцаз дысыздыруама, дызбахьоума, уахык дааит, сихәамԥшӡеит. Нас иаан, аҿҳәара иҟалҵаз азы иаакылсит, колхоз председательс даан рыцҳа, Ашамба ихьӡқәа, рыхьӡқәа сҳәарц сҭахым, Хәыхәыт Шамба иаб. Убри аԥхьагылас ҳәа дрыцуп, адунеи, амашьына азна ауаа арахь амашьына хәыҷы, Ӡаԥшьԥҳак даҟан Душка ҳәа, уи ианшьа иԥҳәыс, Шьоҭа Салаҟиа иаҳәшьа уигьы, уа ҳмагазин, ҳабахнуа амагазин дыдгәыдҵеит, ҭацаагацәа ҳәа. Сагәышьеит. Саҩны санца, аҩны снарымгаӡеит, усҟан ус иаҳа. Ианшьцәа рҿы снаргеит. Аполлон раҿ, Аполлон Дулаа. Ус рыҩны снаргеит. Уа хымз убра стәан. Уа урҭ сшырбаз, урҭ сшырбаз, сара хаҵа ҳәа сахьцаз аҩнаҭа аҟны уатәи абзабаа сыздырӡом. Убыс сныҟәыргеит, мамзар Дида сылбаадыруазма? 12 хшара аҟан аҷкәынцәа, ахәыҷқәазгьы сцәыԥхашьан аҭаца ҳәа, Котика ҳәа дуба, уи абжьы дызбо џьысшьоит, дыԥхашьаны амнахь дыкҿагылон сынтәа, дысцәыԥхашьон, ихәыҷқәан зегьы. Санхәа лҩыза дабаҟаз? Анхараз иҟазҵаз лара лакәымзи. Уи акроура урҭ Аполлон имамидацәа акаамеҭ акыр руан. Аинхара зегьы сабхәагьы унеишь-уааишь ҳәа иарҳәон, араион дадыруан, аиҳабыра, Очамчырантәи аиҳабыра аауама, ус аиҳа асас даауама, ҳаҩны крыфарҭан, зегь ҳаҩны имҩахыргон, избанда, зехьынџьарагьы еиԥшымызт усҟан, анхарақәагьы ыҟаӡамызт уи аҟара. Сызланагалаз аҭаацәа Ҷакәуаа роуп, Ҷакәуақәа. Санхәеи сабхәеи, сани саби схадыршҭит саннеи. Убыс исзыҟан. Амамида дыҟан, санхәа ланхәа дыҟан. Шәышықәса лхыҵуан. Асоф дықәтәан рыцҳа, шәышықәса ҳҳәеит, аха деиҳазар ҟаларын уи. Аԥҳәыс цқьа, аԥҳәыс бзиа лакәын. Абзиабара ыҟан, апату еиқәҵара ыҟан, аиҳаби аиҵби еиқәҵара, уанцалак ахаҵа уеиццәырҵыр ԥхашьаран. Хәҩык ахшара сааӡеит. Хәҩык, хҩык аӡӷабцәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи. Сыӡӷаб агәыжьны дысԥсхьеит. Лхәыҷқәа ыҟоуп. Лыӡӷаб хаҵа дрымоуп Кәыҵниаа. Ахәыҷқәа ҩыџьа лымоуп аӡӷабцәа. Абри аковид аныҟаз счмазаҩхеит. Усҟан еизеит зегьы, смоҭацәагьы зегьы. Убыс сҟалеит, бара, Дида, Милочка дымцааит анысҳәа, ихаҭа убри сыҟан сыԥсыр, ажәҩан ахь сыԥыруазшәа збон. Убри аҟара сгәы гәырӷьон. Убыс схәыҷқәа среигәырӷьон. Схәыҷқәа роуп, аха амоҭацәа аӡәы иеиԥш иубома? 97 салган 18 сырҭоуп. Сабдугьы шәышықәса деиҳан. Есышьыжьымҭан уаха санышьҭалои, анцәа ҳазшаз симыҳәакәа, сылахь сыџьымшь мԥшьакәа сышьҭалома, зегь рыхьӡ ҳәаны, анцәа симыҳәо, Аԥсны анцәа ҳазшаз еиқәырха, Аԥсны аԥсуа ида аӡәы уаҳа тәымк дақәиҭымкәан анцәа иҟаҵа ҳәа анцәас иамыҳәои, анцәа ҳазшаз, ҳаԥсны анцәа иаҳцәумырӡын, убриоуп. Аԥсны анцәа ҳазшаз еиқәырхашьа анцәа иаҭ, анцәа дахылаԥшаат. Аԥсҭазаара аԥхьа аԥсҭазаара бзиа анцәа иҟаиҵаат Аԥсны, Аԥсны анцәа иумырӡын. Шәышықәса ирзааигәоу, зылаԥш ҳәаа ҭбаау, аԥсҭазаара ацәгьеи абзиеи здыруа, ҳара ҳхаан асас, Допуа Нора Кәарсантел-иԥҳа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.